Okay, so random reaction video because the Nintendo decided to drop a Smash Direct at the most inconvenient time for me because I literally just got home from maths class, and yeah, that's the reason why I'm doing this as a video format rather than a stream, because at this point it's already done, and I so far I haven't seen any spoilers. Well. Yeah, I haven't seen any spoilers, so I don't know what's gonna happen. And yeah, this is gonna go right up after this is finished. I'm not doing any editing on this video. It's just gonna go right up. So, okay, I'm just gonna. First off, I'm just gonna mute. I'm just gonna go on DND myself. Yeah, let's just go. Enough fapping about. Peggy 12. ソロの桜井正宏です。こんにちは。大乱闘スマッシュブラザーズスペシャル発売前の最後のダイレクトを始めます。ファイターは今までなんと72種類、ポケモントレーナーを3体としたら74種類もの紹介をしています。スタッフ一同頑張りました。そしてこれから行う最後の紹介でいよいよ全員となります。では参ります。 Okay, what do you got?Oh, wait. Are they? Oh my goodness. Okay, it's canon. All right. Okay, doesn't deconfirm the leak yet. Yeah, he's an echo. Wait, that was kind of different. Okay, fire. Sure, you can. I think. Yeah.Yo, this is sick. Wait, that. Oh, that's gonna be Incineroar, isn't it? Good lord. That's right.Yeah, all right. So, So, you want to fight fire with fire, huh? Okay, cool. It was either going to be him or Decidueye, so, cool.Then. Okay. All right. Nice. All right. That cute. I like that. Is that it though? Is the box very real then? Because, I mean, it's hard to be upset with this roster, but man, is that it? I mean, I guess we'll see. Ryu のライバル、ストリートファイターシリーズのケンがダッシュファイターとして参戦です。ケンは原作ではもともと Ryu のダッシュファイターのような位置づけでした。Yeah, it was like the original Echo Fire. 元祖ダッシュファイターはルイージかもしれませんね。それはさておき。
剣はその後、竜に対して様々な違いがつけられていったのですが、スーパーストリートファイター2 X あたりをベースに制作しています。Fighting game, Echo, I think. 強小竜剣は燃えます。This is a really cool stage. 波動拳の形が違います。竜巻旋風脚は連続ヒットします。Alright, so you did like different little combos. Back first. Saving attack. Command によるキックの変化など、剣らしいアクションが満載です。わずかに移動速度が速いなど、近年の性能差もフォローしています。Okay, so he's, yeah, he seems different enough. 最後の切り札は竜と同じく2種類。一つは縦に押し上げる新竜剣。バーサスシリーズのように派手にしています。相手に近いところで放つと疾風陣雷脚になります。I'll show you your bread. Bird. そして最後のニューカマー。That's it. That's. ポケモンですが、プロレス技を主体にします。もちろん投げ技がちょっと強め。I can't be too upset, but still, Banjo would have been cool. 観客にアピールします。ただ。いつでもキャンセルできるので月が増えて不利になるわけではありません、okay. 通常必殺技は DD ラリアット原作でも得意技としていました赤きサイクロンですかね It looks like DK's up B 上必殺技はクロスチョップ上昇してから一気に飛び込みます攻撃性能は高いけど操作をミスすると自滅しやすいので注意しましょう横必殺技はダッシュして相手を掴む。Oh, okay. I thought that was an item. 跳ね返ってきた相手に対してタイミングよくボタンを押しましょう。早いとショルダースルー。遅いと失敗。ちょうど良いとラリアットが炸裂します。はあ。Okay. 下必殺技はリベンジになっています。Counter. 相手の攻撃を受けると体が燃え、次の一撃を強力にして復讐します。Wait, what? ちょっと変わったカウンター技ですね。So, 最後の切り札は counter, ハイパーダークラッシャー回。原作における Z 技を派手にスピーディーにしてみました。Yeah, let's just kill the audience. 実装されるファイターはこれで全てです。Yeah, yeah, Box Fury was real. これは最初のファイターセレクト画面です。Oh, okay, yes. It's just the original way. Okay, I'm cool with that. そしてこれが全員揃うと。Good lord. こうなります。All right. どこに何がいるのかわからなくなりそうですが、必ず番号順、つまりシリーズ参戦順に並びます。Oh, so it is all by order. 総勢74人の大乱闘を楽しみください。Yeah, I want DLC now, so we can get a full bottom row now. Just...Yeah, I don't know. Alright, so the Grinch is a fake. Oh well. Ah, damn it! That means no shadow! No! Ah! I just realized that. That's disappointing. Oh no!スマブラに新たに参戦するファイターは全てアミーボ化する予定です発売タイミングはまちまちですが気長にお待ちください They're not gonna redo the old ones in the new, styles. まず本作では過去シリーズにあったフィギュアを廃止しました、really? あれ作るのは本当に大変でしたし、so、しかしスマブラはせっかくの大クロスオーバー企画なのでファイター以外のさまざまな世界のキャラクターを楽しめるものを作りたいと思いました。そこで一つ考えたものがあります。それがスピリッツです。Okay, here we go. Here we go. 単体ではスピリットと言います。噛み砕いて説明しますと、ファイターがいろんなキャラクターから力を借り、パワーアップして戦うことができる代理戦です。はあ。スマブラシリーズはファイターたちはフィギュアという設定でイメージ内で現実世界への帰還を目指すことが一つのテーマになっていましたイメージだからこそありえない組み合わせが楽しめるわけですその不思議な世界で最悪の事件が起こり
すべてのキャラクターが体を失います。ファイター以外のあらゆるものが四念体と化し帰還できなくなってしまいます。これがスピリット。ファイターはスピリットの力を借りて戦うことになります。そしてスピリットは山ほどの種類がいます。スピリットには強さのランクがあります。一般的なのがノービス、ちょっと強いのがIs this an RPG now? What the hell? その強さを持つのがエース、桁外れなのがレジェンドです。アタッカーと呼ばれるスピリットをファイターに1体つけることができます。するとアタッカーの強さがそのままファイターに上乗せされます。場合によってはものすごく強くなります。アタッカーにスロットがあればサポーターといわれる支援スピリットをつけることができます。アタッカーは身体能力を司りますが、サポーターは主にスキルをつけることができます。アタッカーとサポーターをセットにしてパワーアップ完了です。リプレイスメントフォーカスタムスタッフ、ライト。スピリッツを得るためには敵対スピリッツと戦う必要があります。スピリッツボードに様々なキャラクターが並んでいますので、戦いたい相手を選びます。するとなんとなくそのスピリットの特性や性格を持った相手ファイターと戦えます。例えばジュゲム&トゲゾーの場合、小さく赤いクッパを連れたイギーと戦います。クッパクラウンに乗っているのがそれらしいですね。いくつかのバトル例をご紹介します。This seems like event mode as well. Is that like replacing that too, or is this? Oh my lord. Oh, I see. Yeah, because Guts, man. I'm slow. What's the 446? Like.Wait, what? Oh, he's holding the item. It's interesting. Okay, so it's not a story mode, but this is kind of cool.I'm okay with this, actually. I mean, we'll see what the rest is, but... Oh, that looks evil. Yeah, this has to just be events. Like, what? Why would you have events if you have this?How many are there? Like, good lord. Alright, how many are they gonna show? Because, I don't want to be spending all the time on this. Boom.勝利したらスピリットを守る敵対ボディを吹っ飛ばすことでスピリットを得ることができます。仮にガードサークルに遮られてもシールド破壊が引き継がれますので、次に会うときに有利です。 There's some mini game as well. All right. スピリッツには属性に対する相性があります。攻撃は投げに強く、投げは防御に強く、防御は攻撃に強い。Yeah, it seems to be what it is. 相手によく属性を選ぶのがとても大事です。毒の床や眠り床など、I just finished that game. サポーターで対策を。What I've been doing. 対戦前にヒントが出ていますから、よく読んで攻略の手がかりにしましょう。スピリットを味方につけると、いろいろなことができます。
まずアタッカーのスピリットは育てることができます。一緒に戦っても、Okay, so it's like amiibos. Yeah, you just do that with amiibos as well. 最大まで強化したら、さらにその先に強さがあるスピリットもいます。Really? スピリットを現実世界に返すこともできます。お別れになりますが、その後台座が残り、その台座を組み合わせ、新たなスピリットを呼び出すこともできます。スピリットは道場や訓練場で鍛えたり、Oh my goodness, Dog Loves, oh, that is beautiful. 探索場で冒険に出してお宝を得ることもできます。ありえないメンバーが並んでますね。こういったところも夢の共演でしょうか。訓練場や探索場はゲームを進めていても電源を切っていても働き続け、成果を得られます。預けたらほったらかしにしましょう。いろんなマスターたちもスピリットでゲットすることで施設が開放されます。アミーボに力を貸すこともできます。お別れになれますが、重ねてパワーアップできます。さまざまなゲームキャラが集まるコレクションとしても多く、何種類いるのでしょうね。2000。スピリッツとの戦いではチャージ切り札が自動でオンになります。ゲージの上昇速度に影響するスピリッツも存在します。Yo, that's the melee intro. Alright. That's not something I expected. 一言で言えば、スピリッツとは、古今東西様々なゲームキャラクターとの疑似対戦を楽しめる仕組みです。ありえない組み合わせのいろんなシチュエーションのバトルをお楽しみください。Okay. なお、スピリッツには敵にも味方にもセットの強さが表示されています。強いセットがあれば、弱いスピリッツを倒すことは簡単になりますが、強さの差が大きいと報酬が減るので、ほどほどに釣り合いを取るのがお得です。セット画面で Y ボタンを押すと、属性が勝っているアタッカーから見繕っておすすめしてくれます。仕掛けがある場合、対策になるサポーターを進めてくれます。これは覚えておいてほしい操作です。そしてスピリッツをつけた対人対戦も楽しめます。オンライン属性の相性があるので互いに選抜して出し合ったり、ツーオンツーで楽しむのがおすすめです。Okay. 仲間で集まってプレイするローカル通信も、インターネットを介するオンライン対戦も対応しています。そばにいる人のスイッチにつなぐ場合、ZR を押してパレットから選んでください。ネットを介するオンラインモードでは、エンジョイ部屋、ガチ部屋などの区別がありません。その代わり、3つの要素でマッチングがなされます。誰かと遊ぶときは、優先ルールというものを設定します。優先ルールとは、自分の好みの遊び方を大雑把に入力しておくものです。対戦者のいずれかのルールが抽選され、そのルールで遊びます。あえて優先ルールを設定せず、完全に相手任せにすることもできます。マッチングにおいてもなるべく近いルールで待ち受けている人を探します。世界戦闘力をオンライン対戦に導入します。これは対戦人口からなす逆引きランキングのようなものです。例えば世界戦闘力が10万なら、その人の腕前のめどは10万人よりも上ということになります。遊ぶ人口が増えたり追い抜きがあることで数値は変動します。歯ごたえがある対戦を望むなら、どんどん世界戦闘力を上げれば、おのずと真剣勝負になっていくことでしょう。なお世界戦闘力はファイターごとにつきます。使っていないファイターには、最も世界戦闘力が高いファイターをもとに仮の値が入ります。わざと負けるようなプレーには通信遮断などの強制ペナルティが入ります。やめましょう。Please don't do that.
同期型通信なので通信が安定しないと成立できません。よって何よりもお互いの距離が近い人を優先します。優先ルールも含め必ずしも希望と合致するとは限らないことをご了承ください。また通信環境の安定にご協力をお願いします。優先 LAN ケーブルを使うのが安心です。 I mean, I have one, but... その他にも通信対戦におけるいろんな要素を用意しました。世界戦闘力が全体の中の特に上位になると VIP マッチとなります。ここに入れればスマブラがうまいと胸を張ります。Good. Good. 発売後ゲームバランス調整を行うかもしれませんが、okay, so、調整班はこの VIP マッチにおける戦績を参考にしていく予定です。オンラインでプレイする人は必ず対戦者タグを作ります。相手を撃墜して勝つと相手の対戦者タグをもらえます。ただ負けるとなくなるわけではなく、もらえて増える一方です。対戦者タグを集めていきましょう。ショートメッセージを選び、対戦前、対戦後に十字ボタンで送ることができます。自由な文字列ではなく選択制です。 Can you make your own though? Because that's what it did in the last games. 使うファイターなどを設定しておけば、ゲーム中の何かを進めながら対戦待ちすることができます。 oh, cool. プレイできるモードには限りがありますが、モードを一旦期待していても、マッチングを行い続けます。 yep, yep. 誰かの対戦を観戦できる大観戦は今回も健在です。対戦の参考になることと思います。1台の任天堂スイッチからタッグを組んで参加できます。この場合相手もタッグになります。I should try, 特にフレンドと遊ぶ時などに向いていますが、部屋を作れるようにしました。 done that too much. ルールを設定して中に入れば知り合い同士で対戦できます。なお対戦中待機列、観戦の席があることにご注意ください。メダルを置く位置で決まります、そして専用部屋ではこれが役に立ちます。任天堂スイッチオンラインのアプリを介して専用部屋ではボイスチャットを楽しめます。人によっては手放せないツールになることでしょう。ところでスマブラ専用サービスも開発中です。スマプラスと言います。対戦戦績などカウントよりも投稿された映像を楽しむことを優先しています。サービス開始したら毎日の更新あるいは投稿を楽しめるようにする予定です。ここで少し話題を変えまして、ファイターを支援してくれるアシストフィギュアのご紹介です。どのキャラクターがどの作品に出ているものでしょう。 Why are you gonna give us false hope like that? That's... Oh... 何？Oh my gosh... What in the heck?Huh. Oh, well, at least he's in the game. He's like a monster. They're gonna put Dixie and Bandana D in there. I'm calling it now. Ah, yes. This remix.Nice. Deconfirmed, all right. Fine. Oh! Do we get an Eggman one? Nice, I like that. Ah,、oh, that's from the, thing. Mario Paint, I think, yeah.
Nice. Whoa, alright. Chill. Oh, that's gonna... Oh, man. That's gonna get messy. Wow. That's brilliant. Does he just stand there and just wait for you to come up to him? Alright, that's funny. アシストフィギュアの総数はなんと59、okay. ついにポケモンの実装数を超えました。 Really? なお撃墜できるアシストフィギュアは撃墜寸前になると呼び出したファイターでも撃墜できるようになるので出し損になることはありません。 Ralph. その他いろんなモードもご紹介していきます。 Okay, so we're gonna go rapid fire now, or? 操作やモードに迷ったらとにかく ZR ボタンでパレットを開いてここを選んでください。さまざまな手厚いガイドを見ることができます。100人組手が今回も実装されています。どんどん吹っ飛ばして遊ぶとすっきりしますね。いろんな戦場で遊ぶことができます。ということは音楽も自由に選べます。 OK, so it'sLike、100 men, オールスター組手は今までは全員出現してからやっと遊べるようになりましたが、今回は最初から遊ぶことができます。その時点で使えるファイターがエンドレスで出現します。対戦のリプレイデータを残しておくことができます。今回は動画に変換することができます。That was a really bad description, but you know what I mean. ロード中に見られるちょっとしたトピック。その知識を閲覧できるモードがあります。カテゴリーごとファイターごとに読むことも可能になりました。 Oh yes! 実績ご報告クリアゲッターがあります。今回はページごとにカテゴリーを分けコミック風に周りにしています。ボタンを押すと絵が楽しめるのでこちらもどうぞ。 I mean, still a lot, but still.さまざまな激闘の奇跡を残す戦いの記録があります。なんと5項目。対戦の記録はオフラインとオンラインで個別に見られます。対戦者タグは売って小銭にすることもできます。曲、スピリッツ、そしてスピリッツモードで使うアイテムを買うことができます。曲の入手はリアゲッターよりも好きなものを買えるショップを優先しようと思います。オプションは ZR ボタンのパレットからいつでも入ることができます。 Wait, how do you unlock characters, though? 今回一つのソフトで世界11言語に対応しています。人によってはかなり大きい要素だと思います。例えばポケモンの声も各国で違いがあります。各国のファイター名も様々で、ナイス。なんて大変なんだろう。でもリクエストも多かった様子です。サウンドに言うとバウスメ。明るさやサウンドの設定はテレビモード、携帯モードで個別に行えます。自動切り替えしますので該当する環境で試してみてください。 Okay. 今回相手の位置を示すレーダーがついているのですが、この大きさなどを変えられます。また通信対戦時に限りますがチームメイトを半透明にし紛らわしくないようにできます。仲間内と1台で直接対戦しているときに限りますが、何らかのファイターの強弱を変えることができます。誰か強すぎる人がいて太刀打ちできないという場合にのみ打ち合わせの上でどうぞ。強弱がついている場合それを示すマークがついています。もちろん通信対戦では適用されません。Yeah, yeah, yeah, of course.
ミーファイターのカスタマイズ、世界ができます。声の設定ができるほか、さまざまな服装があります。ミーファイターの話が出たので、今回実装しているコスチュームを一部ご紹介します。Alright. Fair enough. That's pretty cool. それはさておき、お伝えすべきことがあります。先頃、製品版のすべてのファイターを紹介したと言いましたが、okay. ダウンロードコンテンツ制作決定です。Okay.すでに極めて多くの限界を超えたファイター数を実装しました。しかしそれでもスマブラにおいて新しいファイターが増える機会を残すことは大きな意味を持ちます。全員登場しているということは、過去に登場したファイターは一人もいませんから、すべて一からの制作になります。またダッシュファイターなどでもありません。1人のファイターと1つのステージ、複数の音楽がセットになっての開発、販売です。価格は税別で1セット602円を予定しています。また同時にファイターパスを用意することになりました。これはいわゆるシーズンパスで、これから販売される5ファイター、5ステージ、それぞれの音楽のセットになります。ファイターパスのようなものを作るのであれば、本来はその内容を分かった上で売買がなされるのが理想ですが、内容を出さないままで発売になることをお許しください。Okay, so、くれぐれも納得した方だけご購入いただければと思います。価格は5つセットで税別2500円予定です。ただ、制作が決まったからには相当に力を入れ、器用に作っていくつもりです。Okay.私はいつ休めるんでしょうね。ところで、ファイターパスの特典を一つ用意しました。ゼノブレード2より、レックスの剣術タイプ用コスチュームです。企画開始時に賛成ファイターを全員決めるため、その後に発表されたゼノブレード2などのファイターは作れませんでしたが、レックス気分は楽しめることと思います。なお、音楽は少し実装しています。ガウル平原で楽しめます。ナイス。スピリットとしても登場します。Okay. Okay. ELC は今は何も作っていませんし、リリース時期も未定ですが、製品の完成からなるべく早く着手していきます。全部出すのに1年ぐらいはかかってしまうかもしれません。Do it after the actual game's finished. が、それらとは別に。Early purchase bonus one.早期購入特典としておまけで今作っているものがあります。スマブラスペシャルを買えば今なら必ずもらえるものです。まだ未完成なのですが、特別にお見せしたいと思います。What is this?Yo, Mario, chill. What? Hi. What? What in the world? What? What in the hell? How the flip? That...Huh.
That is, Yo. Yeah, of course. Because it's based on the Brawl version. But that... That's... あのパックンフラワーがスマブラに参戦です。That is so random. アシストフィギュアではありません。なんとファイターです。毒を吐いたり、Why is it... シューリンガンを吹いたり、like... ロングレンジ攻撃をするなど、悪が強いアクションを行います。最後の切り札はボスパック。檻に捕まるとえらいことになります。これはスマブラスペシャルの発売より遅れて完成する見込みです。ある程度リードして作っていますが、配信までにおそらく 1-2 ヶ月ほどいただくことになりそうです。お待ちいただければと思います。パックンフラワーは早期購入特典となります。パッケージ版はマイニンテンドーへのゴールドポイント登録をするだけで OK です。ご予約はお早めに。That is interesting. なんとアミーボも用意しています。丸々としたいいフォルムですね。 So wait, if you don't pre-order it, you just never get it. そしてこの放送終わった直後から、yeah. あらかじめダウンロードが開始されます。忘れないうちに e ショップにてご予約ください。 There we go. Yeah. この放送をご覧の欧州の皆様にお知らせがあります。欧州地域ではこれから様々な体験会が行われます。それぞれ全ファイター74体を使用できる予定ですのでお見逃しなく。詳しくは公式ウェブサイトでどうぞ。 Okay. 以上をもちまして大乱闘スマッシュブラザーズスペシャル発売前の最終ダイレクトを終了したいと思います。が最後に決して悪夢の使者のようにストーリーを語るようなモードがあるわけではないことを先にお伝えしておきます。すべてのキャラクターが実体を失いスピリッツと化してしまった事件とは何か、そのきっかけをご紹介してお開きにしたいと思います。 no way, no way. それでは発売をお楽しみに。 What is this? What is this?Yo, yo. Don't let a single one get away. Oh my lord. Whoa. What? It's like a million master hands. Is this a story? You each need to take down about 10. Stow your fear. It's now or never. We'll win this. I know we will.This is... Oh my... Yo...getting destroyed. Yeah, that's gonna work. This is sick. Yeah, let's just disintegrate everyone. No one's here. Everyone's dead.Kirby, no! Yeah, Kirby's gonna be the one to get away, isn't he? Yeah, yeah, you just escape. Okay, yep. Sakurai buys. Alright. So, wait, is this a story mode? Or is this just like an intro to Spirits? Like. What's going on here? Please don't be the end. I need to know.
This is... They made a vocal track of the main theme? Oh my lord! This is epic! What? That is disturbing. Oh my goodness. Rising up as a chorus of souls finds a voice, flickering through the void. These little sparks cling on to life. Everyone caught in the struggle. And this is change, they fan the flame scattering ashes to the wind. Every soul can. Okay, no, I like this. I like this. This is a good replacement for Subspace. No, I like this. This is yeah. This makes more sense. Cool. Yeah, I'm happy with this. It looks really big, for lack of a better word. Whoa, that's a Subspace boss. What the hell? That came out of nowhere. Gallium or something? World of Light. Okay, I need to know more about that. That is a lot to take in. So... They're gonna... Oh yeah, this is just the director. It's not gonna go into the treehouse, I don't think. But that is a lot to take in. I mean, I'm kind of worried that events aren't in the game. They didn't show Stage Builder, so that might be just be cut. Yeah, I don't really know what to say right now. That's a lot to take in, man. Like, I'm kind of upset that Incineroar and Ken are the last two fires. But, hey, DLC's on the way. Hopefully we get stuff like Rayman, Banjo maybe. I mean, it'll be a better DLC. It makes more sense to have more third-party stuff because you don't have to rush to get licensing and all that crap done. You can, like... take your time with that, because you're not rushing for the game to come out and all that. But I still would have liked Shadow as an Echo, or like, I don't know, Chorus Kids would have been cool. Or man, well, I can't be too upset about that because we got like what 74 something characters now. But yeah, I need to know more about that spirits thing, because that was insane. Like, man, I don't even know what to say. Like, yeah, I got nothing. That's going to be it for me. That's probably going to be a discussion video or a podcast at some point with the others, because, yeah, I need some time to just think about all of this, because... I don't know, like, I'll just see you guys later. Peace.